Iyaloo, tete nandi ku popife omufimanekwa, omuholi nomulanduli wunamambova Alexen Johannes. Iya, nena apa onde mu etela ashike okambo kamwe kape, oko taka ti Onghoshi yomeemwandi damukukutu waMbekele. Hano onghoshi yomeemwandi damukukutu waMbekele. Iya, pehovelo apa ohatu tameke netukulwa letweni lotete. Iya, etukulwa lotete Oufiku okwa li ule kovaneumbo vamukukutu waMbekele, Namwidi iha indikwa, namutwe iha weende onghonda. Hano omulumenhu womukwanekamba oo kwali atungila momukunda Onanduli yaMwashekuna shaHaimbodi. Kolupale okuna ovanambo vomaufita eli ane tava imbi eengovela nelaka kwali vapewa oleli kutya inava mwena nande manga ngaho omhedi koshitemaunda inai komenda kanano nambali. Keenduda damwene weumbo okuna eedidi dovalikadi dina omesho matiliyana komahodi hano da kundukida ombete yodala mukukutu oo tapopi afifikina yee otapopi lela noudjuu kakele oinima tapopi okwali lela tailimbilike neenghono unene tuu eshi tati okuwete onyika yaxe Mbekele yaShidilu yatema ndee nondaka yaye taimwiifana taiti vati navaye. Kapuna malimbi keshe umwe okwali ewete kutya odala efimbo layo ola fika yo itwale koimbale shaashi omido mopaife nado oda ka dilongela ngaho ngoo nee. Oule wohani aishe shikukutu omunyeumbo okwa kala tuu ta handje oinakuwanifwa meumbo okudja ngaho kovanahambo vaye, oonekulu vaye ndele fiyo okomumati woposhivambelo shaye. Okuna omufindo tati aishe oina okuwanifwa po ile aishe nai wanifwe po. Momututu weumbo laye omunyeumbo okwa kala unene elineekela mokamonamati kaye kokanyelo oko kadula okukaimba kandjoba hano munyalombe waye edina laye oHelao. Helao nande kwali munini meumbo omu xe okwali emulineekela nokwali emupakulila nokuli noiti yaye. Eshi shapata ndee Helao omo eli nena oye ena okushipatulula. Eemwiya deenghaku daxe ngeenge oda mangwa Helao nena oye ena okudi mangulula. Oufiku umwe manga ngaho mukukutu tavali ouvalelo nomumati waye Helao kokalupale kaye kamutyakemo shaashi ou Helao ihavali navakwao ndee okwali oye ashike apitikwa alye naxe. Hano oufiku ondja oya hovela tailombwele Helao taiti mumati wange efimbo laya ndee eshi laya naame osho tuu yoo tali twaalelenge. Hano ame haame kalako nande nande hano ondina okuya ndee ngeenge oto tele oudila tokofa toti pamwe owa teelela umene eembinga utye pamwe opo wakula nena ngaho oto kanyika ouvaya. Ondekulongamo ondekuulikila shihapu osho ndahala ushitule moilonga. Eshi otashiti ombao yoye ondeikushikila onghene shifimaneka. Omafiku amale eshi twaile pOnangwena opo eshi twakanakula momwenyo wanima ou shindele owamonange nghene twa enda naave fiku ndakapitifapo nima ou shitolo. Owamona nghene ndakufapo kanyeumbo shimwandi ndee nakakulupe ou wokatoo ou nima ou twafitikina polufaelu eli laUfiku. Kakulupe ou olyelye tuu Helao tatete xe melaka tati oo mee washitopwi mukukutu tanyamukula tati iyaa wemutwa meendjadja oye naana nima oo. Konyala ovo naana ovanhu wamona momesho oye fimbo handi vanakula eemwenyo ndele naashi hatu popi paife ngaha oveli meembila. Oita oihapu wamona handilu ndili naave ndee nghina nande oimwe ndakanifa. Nokuli nditye vakwao vakapita kuvashi shaashi okwali umunini ndele oushi kutya omolwashike ndaningila oinima aishe oyo? Helao tanyamukula tati ahawe tati kandishishi. Omunyeumbo tanyamukula tati ohandi shiningi omolwa eenghono hano onda pumbwa okunghonopeka oukalipo wange. Ndishi nale ondekulombwele kutya eengobe odo dili moshuunda odo eenghono nditye odo oshinyenye shepata okudja kuNamongo. Kakele okukala una eemwenyo dovanhu momake osho ouhamba wakula noita uyelekwa nande onasha. Ngeno nghali neemwenyo odo ngeno nomido edi ndili ngeno nghidina ile inandi difika nokuli. Apa ondahala ushiive mumati wange kutya mongeenge owakala una eemwenyo dovanhu meke nena kala ushi kutya pamepo ove ohamba ashike nee opo ukale udina ouna okukala lela tokondjo. Dile dininge dixupi. Nena ohandi ku tumu u ka etele nge omwenyo wokalume wokanyeumbo aka ka dja meumbo omu onghela. Hano Mwashekele onde lineekela oweka mona onghela. Okanyeumbo oo okuna oshikolo. Hano oshikolo osho tuu kwali euya shoo osho tuu kwali shemweeta apa euya okupopya. Ondiwete inandi pumbwa vali ile eshifute onghene paife ohaikutumuko ashike opo uye oko meemadi ditalala oye una okumudipaya ndee toetelenge omwenyo waye. Ngeenge weshiwanifa osho nena ohandi uya ndikupe oinakuwanifwa yashikulako. Dimbuluka ngee ouna okamwenyo kanyoko omwenyo ito weetapo apa ashike inofifange nande ohoni. Hano fikama inda ukelilongekide eshi ashike oxungi novakulunhu taikayamo naave kala wafika. Helao takomona komutwe nokunyamukula tati hewa tate elaka loye itali wile poshi. Ekondombolo ola fikama nokuli nokuya mepya pomwandi umwe wakula. Omwandi oo owakula woo owafita una oitai yatwa pedu. Omwandi ou ohawiimi fiyo eengolo kakele ihauliwa ihamweende omunhu weemadi ehefi mukukutu ile Helao noshimuna shomakondo ihashi lyatamo. Ovanamukunda oveuluka omwandi wamukukutu weenyandi dilula dafa ombutu yakola nande kapuna ou eulolele naau eulile vati katuminwe vali opo nee ovanhu vadule vemupule. Shili momwandi omo oshakula neenghono shoo ihashi hokololwa nateta. Helao okwa petama ndele tayi momwandi omo nokufikila tashiki omwilwa hano atala pombada ndele nokonima yokafimbo omadila aeshe eli ahetatu okwali akolokela pedu nokuli. Taulikepo edila eli ena okuya nalo hano odila yafa eimbi oyo iholike kuxe shaashi vati oina omutumba muwa. Konima okwa shuna meumbo ndele tai mokahalili kaye nokufikila tafiyipo olutu lombelela yee tai naali lomhepo nokulonda kodila yaye nokuli. Ovanhu fimbo eli opo tuu nee ngaho vahangwa tava tauluka oshedi meumbo. Okweli kwenifako manga lumwe ngee katale xe kutya yee aya manga. Onghene nefimbo eli odala okwali elipopila taiti eimbi lange olo odila ondihole omwenyo yota. Hewa Helao inda waaluke inokalako. Helao onghambe yomavava okweinana moshitomo hakutukatana mbela okwemutula oshimwati ndee okwali ashike taxwema ngokakodi takavakula. Odila oina eenhapo dehambaulaxungi hano momilaulu omo okwali ashike taivilola. Moulefimbo lixupi omumati wakaimba eumbo laMwashekele oteli taulula nale hano tatale numbi kutya ovanhu ovafikama peni. Omulumenhu okwali ena elao ngedina laye hano okwahanga nale oshifonono shateka ekala voo naindongo kepata vakaya nale meendabo. Onghambe onghambe okweinana mofipa ndele takala manga teidanifa epele yoo taikwena taikotola. Keshe umwe metungo okwali nale telipopile momwenyo tati ovalodi valwila voshilongo veuya tuu nale ndishi. Konima yokudanifa odila epele okwa djako nayo ndele taiuya inambele kombada yonduda yaMwashekele hano kokadutilo nokudja opo okwa konga eenghomokelo dokusholokela meni nokuli. Manga ekondobolo tali ningi eenghomokelo dokuya meni omu koo kunya keumbo shimbidja omumati womutekulu waxe ou euya okuvatalelapo ota hale okufya ekukutika kwaashi ashakeneka momu oufiku oo. Meumbo lamukukutu okwali muna oidila yakwata moiti oyo omunhu keshe uli meumbo una okuiwanifa mo ngeenge owahala okuxupa shaashi oilanduli yamo ihainuwa omeva. Kakele kwayi yokutya ihamutilwashi omeva oufiku, ihamutemwifwa oikuni yapandaulwa pomafiya, ihamukokololwa oufiku ile omutenya, ihamutuwa eenghwandabi deuya moshuunda ile eenghwandabi daye ihadi lyatwa komakondo natango. Meumbo omu omukulunhu omo kakwali hamuxungilwa omanga eenghwandabi dili komalalo. Hano eshi otashiti kutya shima ovanhu vali omauvalelo nena aveshe ovena okuukilila apa hava nangala ndele hamunhu alyata omadi pedu vali manga ngaho oxuxwa inailondoloka koluti. Shapo ongenge eenghwandabi daaluka mofuka nena ngaho opo tamu dulu okuningwa oxungi. Yee keshe umwe ota dulu okweenda oufiku oo fimbo ovanhu veli poxingi opo. Mukukutu oye mwene ha pandeke eenhu daye efimbo ashike takuwile ndee eshi otashi ti hamunhu tei pandukulula hano oye mwene ena tuu natango okuuya eipandukulule mongula ngee kwashi. Mongeenge ove omweendanandjila ndee tofiki peumbo laye wahanga onhu yaindikwa nena pitapo kakonge omulele poushiinda mongeenge ouhole omwenyo woye. Eemhata okakuva kehepo puleni Ndakolo yaShikwaya fiku afikile ponhu opo hano endela ondona yamukukutu hano ndatyava apa adja inatumwa vali. Oha lombwele vambulaye tati nande ngaho kala una ounghundi ufike peni womedimo oufiku manga wakanangala tala nhumbi tolimangulula shima ashike pondje inoyapo nande nande. Oto hoolola kutya omwenyo ile efyo. Vati shingulu ihafi ou anangala apa haningile woo vati oufiku umwe ihawoolo ondjaba. Lidiinika ashike ngolongo onhu yapandukululwa ove uye nee mepya. Shimbidja yee okwa kala hatekulwa kooinakulu umwe ndemwiimba yambekele hano onghelo yoomukukutu. Eemhango ndele noidila yomooxekulu kali naana eishi nawa. Hano konima ngaho eshi ovanhu opo vakanangala ye omumati okwa hovela takukuma medimo neshito okwali lahovela okwiifana. Kapuna malimbililo shaashi omutenya wefiku olo okwali vakapanda elonga olo kwali eliitapulila lela ndele naashi afika meumbo okwali adenga omeva oo ihaatu nee kumwe nande. Okwali ewete kutya elonga olo otali longaula mepunda onghene okwa penduka nokuli opo ngaho aye diva mepya yee ekelimangulule shimbidja ekelikufe omukoshongo. Pehovelo okwali ngaho tapendula Helao opo ekemuteelele shaashi ohava nangala monduda imwe kakele Helao kali telinyenge onga tuu asa kuli nee omwenyo waye kaumo vali molutu omo. Eshi amona kutya itashipi nameva ekondobolo monduda ola pitamo nokukatuka lafinda konhu. Omufimanekwa etukulwa letu lotete opo laxuulila po. Ohandi ndikupe okatendo kotete metukulwa etivali. Hano etukulwa etivali manga Shimbidja tapiti monduda afinda konhu yee Mwashekele naye kwinya okuli moshipyu hano Helao asholokela nale monduda. Hano munyeumbo okwali ngaho ahangwa tadilaadila hano ehena tuu ngaho nande oyo omofi meisho ndele ombaadilila okwa kwatwa keemofi nokuli nokuhovela okukofa nale eshi Helao emutilaela omhepo yeemofi. KuMwashekele okwali shafa ondjodi hano okwa lumbukwa ena ashike olutu tali kukuta nokwali anyengwa nokulinyenga ngeno apa pakutala okwafa ewete omunhu tadi moshivelo kakele okwali ashike emuwete okuxulila moshiya hano oshipala kali eshiwete nande nande. Okwa kendabala okwiingida ashike ondaka muye naapa tuu yaningina. Helao okwa enda kashona fiyo tafiki pombete yomunyeumbo nokufikila manga temukwata pofingo. Konima okwa fengafenga omake aye ngaashi hamono tashi ningwa kuxe. Omake okwa atenheka moshipala shaMwashekele ndele nokudjapo nomhepo yaye hano ili ngaho molupe laye. Mwashekele nande kwali akula pomido omukalo ou kwali ekwetwe nao kuHelao omunhu otohale utye okalume okekwete oshimbapila. Monduda omu ovadjamo hano olutu lomunyeumbo omo lashaala omo lakukuta. Eshi veuya pondje Helao okwa nukila konghambe nokuli nokuya vafinda ile afinda keumbo. Omufimanekwa fyeni monena opo hatu xulile apa nokatendo ketu kotete metukulwa letu olo etivali. Oshikando tashiya ohatuya tupwiikine nawa etukulwa letu etivali mokambo ketweni oko onghoshi yomeemwandi damukukutu wambekele. Tangi tangi omufimanekwa ou wahala full audiobook ile soft copy dengelenge kongodi yange 081 64 27 861 081 64 27 861. Owamona onghoshi yomeemwandi damukukutu wambekele ngaho soft copy yo full audiobook.